Үтүө күнүнэн, күндү эфиринэн көрөөччүлэр, эһиги Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун ситимигэр, интернет ситимигэр быһа эфири көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ бу күннээҕи кэтиллэр кыбытык ньыманан тигиллибит кэһиэччик туһунан маастар-кылааһы биэрэ кэллэ Валентина Васильевна Романова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Ольга. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Дьэ биһиги оттон маастар-кылааспытын бастаан бүгүн тугу гынарбытын билиһиннэрэн көрдөрөн биһиэххэйин уонна сыыйа-баайа кэпсэтиэхпит дии. Оннук аха. Ольга ааспыт сырыыга эйигин Ирин ким Александра Петровна иҥнэлик тигиитигэр үөрэппитэ, онон буолланы маҥнайгы хардыылары кыбытык туһунан эн уже билэн, туохтаан үөрэтэн олороҕун. Ол иһин буолла мин эйиэхэ бүгүн олох целенаправленно хаһыатчык тигиитигэр киирэбит эптэ. Көр бу хаһыатчык ойуутун көр, бу маннык ойуулардаах буолар, бу үчүгэй баҕайы ойуу. Ити буоллаҕына бу буолла харысхал диэн уонна бу туохтара кытыылара. Ону буоллаҕына онтон буолла бу иннибэр көрдөхпүтүнэ бу туох ытар коврик. Аха бу коврик ойуута бу бу кытыы ойуута эмиэ туох буолар. Эмиэ туох кыбытыгынан тигиллибит маннык туох курдук үчүгэй баайдык аттарыллыбыт ойуу. Онон буоллаҕына эн бүгүн бу курдук ойууну оҥорорго үөрэниэҕиҥ. Аха, чэрэ мастер-класспытын саҕалаабытынан барабыт. Дьэ, көрүҥ эрэ бу алдьархай үчүгэйдик уже быйыл образец быһыытынан кэлэн сытар. Бу курдук биһиги туох кытыытын оҥорорго үөрэнэбит Билигин биһиги ити кытыытын оҥорорго үөрэниэхпит. Валентина Васильевна бэйэҥ хайа дойдуттан төрүттээххин? Мин Сунтаар дойдуттан мин төрөөбүт үөскээбит дойдум Сунтаар диэн буолар. Ол Сунтаар буоллаҕына былыр-былыргыттан саха аатырбыт дойдута, бэйэҕит билэҕит. Туох баар этэргэ дылы оһуохай төрдөөҥүн диэбит курдук. Ну, конечно, биһиги хаҕанна улаханнык оһуохайы хэрдгээбэттэр этэ. Ол да буоллар хим биир оһуохайга утуохтаабыт иитиллибит дьоммут. Ол иһин иһин кыратык онуман иһин кэпсиэхпин сөп. Бэйэм төрүттэрбэр эмиэ истэнэр Мин бэйэм төрүттэрбэр, конечно, истэнньэҥ дьоннор буолан элбэхтэр. Биһиэхэ аймахтарбытыгар бука бары этэргэ дылы илиитэ суох диэн киһи биһиэхэ төрүт суох. Киһи барыта биһиэхэ истэнэр, киһи барыта оһуохайдыыр, киһи барыта туохтуур, ыллыыр, туойар, улахан сахалыы туохтаах айдарыылаах дьоннорбут диэххэ сөп. Өһөптө. Уонна буоллаҕына атын тугу этиэхпиний? Хотинник мин бэйэм буоллаҕына иискэ олох бу кэнники сыһынным. Дария Семеновнаҕа 60 16 14 сыллаахха үөрэнэ кэлбиппит биһиги группаннан бары. Аха, ол онно А, Дария Семеновна булбуппут диэн буллаана, миигин буллаана ыҥырбыттара драгметка туох буолар, выставка буолар диэн. Ол выставкаҕа барыаххайыҥ диэн. Ону барсыбытым. А так мин вообще бу кыбытыылаах кытыы туһунан вообще олох билбэт этим. В смысле, мин билэрим билэбин маннык тигии баарын диэн. Тоҕо диэтэххэ, мин эбэм буллаҕына оччолорго саха этэрбэһин тумсун кыбытыгынан маннык туохтуур этилэр, киэргэтэр этэ. Сокунанна именно оһуохайга этуохха ыһыахха кэтиллэр туоҕу этэрбэһи. Ону таһынан булланы мин эбэм буллана наһаа истэнньэҥ баҕайы этэ. Кини буллаҕына үс уоллаах биир оҕонньордоох биир буолан оҕонньордоох инньэ гынан түөдэр киһи таҥаһын сабын барытын бултуур таҥаһын барытын бэйэтэ тигэр этэ. Илиитинэн оччолорго барыта илиитинэн уонна тугунан тирииннэн ол онно буллаҕына маннык туоҕу ууга кетер куруму хаппыкыны именно куруму хаппыкыны кыбытыктаах тигэллэр. Ол буоллаана кыбытык буоллаана туоҕа теорията уонна буоллаана олох төрдүн ылан кэлбит сирэ диэн буоллаҕына туох буолар. Былыр былыргыттан бу именно хаппыкы эҥин диэбит курдук этэрбээс иҥин ууну киллэрбэтин диэн бу туох тирии таҥас бэйэтэ маннык били туохтаан икки таҥас иһигэр үһүс таҥаһы бу курдук бытыллыбыт курдук киллэрэн биэрэллэр. Тириини оччоону буолла били иҥиир хабынан бэйэ-бэйэлэрин ылсыһаннар олох ууну киллэрбэт. Олох дьиҥни дьиҥнээх туга айыллыыта диэн идиэйэтэ диэн ол. Ону буоллаҕына биһиги билигин билбэт буоламмыт барыта туох курдук туттабыт. Декоративнай курдук. Бу маннык туттууга. А в самом деле былыр-былыргыттан сахаларга туох даҕаны необдуманно оҥоһуллубат. Барыта олохтон таххар. Сөп чэ уонна биһиги кыбытыкпытыгар төннүөххэ. Биһиги сахалар буоллаҕына наһаа сөбүлээн туттар туохпут өҥмүт биһиги айылҕа оҕолоробут. Ол иһин буоллаҕына биһиги күнү таптыыбыт, күн өҥүнэн бу саһархай, олох саһархайтан бу коричневайга дылы барыта маннык растительный туох бар өҥ барыта үлэлиир. Онтон буоллаҕына биһи иккис наһаа сөбүлээн таптар тыл туохпут ойуубут, аһаа өҥмүт биһиэнэ Үгүрүгэр туохпут күн буоллаҕа дии. Күн кыһыл өҥнөөх, ол иһин буолла биһиги кыһыл өҥүн аһаа сөбүлүүбүт. Кыһыл өҥ туох баар оттеноктара бу көстөн ыталлар. Бу баар, бу баар, бу манна икки оттенок баар. Уонна үһүс оттенок бу кэллэ. Көрүҥ, аһаа сөп. Онтон буоллаҕына, ол кэнниттэн буоллаҕына биһиги оту маһы эргиибит, биһиэхэ хайыммыт наһаа үчүгэй, наһаа кыргыабай. Ону кими да кытта олох просто этэргэ дылы мэддьэһэр даҕаны, мөккүһэр да биһиги кыахпыт да, бырааппыт да суох. Ол иһин буоллаҕына биһиги от күөх өҥү наһаа сөбүлээн туттабыт, эмиэ көрүҥ бу салатовай өҥтөн, бу туох чээлэй зеленан өттөн, Бу бу туох олох темно туохха дылы зеленайга дылы, онтон бу манна иккис кытыы оонньоон оҥорор буоллаххына хара кэлэр. Олох диэбит курдук аха. Уонна буола дьэ били баарын били туохха били этэрбэскэ эҥин туттуллар кыбытыктар бу бу билигин биһиэхэ декоративнай буолан киирэн ыталлар. Но көстүүтэ наһаа үчүгэй. Вообще буоллаана бу туох бу бу балар баллаана били былыргы туохтартан кэлбиттэр дии саныыбыт биһиги нууччалартан нууччалар кэлиэхтэриттэн биһиэхэ таҥас кэллэҕэ дии урут биһиги барыта тириинэн таҥнан олордохпут дии ол таҥас кэлиэҕиттэн оҕуруо кэлиэҕиттэн иҥин оҕуруону америкалар иҥин аҕалан атыылаабыттара ынырыктаах улахан туох сыанаҕа атыылыыллар этэ онтон буолла бу сукунан ылар буоллааны эмиэ чэ туохха түүлээххэ булартан ылаллар уонна буоллааны дьэ онтуларын мааны таҥас гыналлар Уонна буоллан биир дааны саха дьахтара эйиэхэ биир да бачча тыҥырах таһаҕа түүнү тыҥырах таһаҕа бу маннык туохтары бырахпат. Барытын аттаран барытын кини туһаҕа таһаарар. Ол иһин буоллаана бу аттарыттан туохтаан тахсан кэлбит туохтар ойуулар. Ону буоллаана ити билигин былыр буоллаана туох саахымат тигэр дииллэр. Буоллаана бу былыргы хахамааххыттара маннык тикпэттэр. Кинилэр бу кыбытыыта суох тигэллэр. Просто таҥастара маннык аттаран. Ха-ха. Бу буоллар дьэ билигин биһиги туохтааммыт ити кыбытыылаан тигэбит. Ну, конечно, ити искусство. Наһаа үчүгэй. Онтон кэнники туохтарга ити айымньыларга, раскопкаларга бу кыбытыылаах тигиилэр син биир бааллар. Таҥастан даҕаны, олох былыргыга барыта только тириигэрэ баар. Ситинник уонна буоллаҕына аа мин эйигин аа мин эйиэхэ заготовка бөҕөнү аҕаллым. Билигин талыахпыт. Биһи буоллаҕына туттар инструмеммит буоллаҕына аа маҥнай туох ханнык инструментан хаҕаланар оонньоон биһи бүгүн темабыт туох буоллаҕа дии хаһыаччык. Хаһыаччыккын эн тиктиэҥ иннинэ аан маҥнай өҥҥүн быһаараҕын. Хайдаҕы тиэххин баҕараргын. Бу, например, туох бордовай. Ити бордовайга буоллаҕына, этэбин ди, биһиги кыбытыгынан дьарыктанар быһыытынан бу мас туохтар таҥас сыыстара наһаа ордоллор. Ол иһин биһиги киниэхэ бу ойуур туох орнамент түһэрэбит. Сахалыы бу харысхал диэн ойуу. Аха, ити харысхаллаан уонна буоллаҕына сахалыы маннык туохтаан дьүөрэлээн үчүгэй баайы өҥ оҥорон таһаарыахтааххын. Аха итиннэ туохтааны лишняй хуох көрө түстэххинэ барыта биир ансамбль курдук. Итиннэ оонньоон туох сиинэй иҥин киирэн биэрбитэ буоллар, кини көстүүтэ олох атын буолан хаалыа этэ уонна кини мунан хаалар. Отто бу жилетчиккэ эмиэ оннук. Аха, араҕас түһүннэх, бу барыта бу маннык барыта маннык плавно плавно көһөн иһэр. Аһаа, уонна эмиэ көстүүтэ эмиэ туох буолар. Дьэрэкээн буолуохтаах. Билиҥҥи современнай дьахталлар үчүгэй тигиилээх, үчүгэй таҥаһы таҥныахтаахтар. Уонна буоллаҕына үчүгэй таҥас хаһан баҕарар истэри-тастары барыта качестволаах үчүгэй оҥоһуулаах буолуохтаах. Ону ситиһиэххин наада. Потому что маҥнай тигэрбитигэр биһиги оо дьэ бу тоҕо биһигини маннык Дария Семеновна туохпутун сиппитин иҥин сирэрий диэн биһи бэйэ-бэйэбитигэр ботур-ботур дэһэр этибит. Онтон буоллаҕына кэнникити выставкаҕа иҥин таҕыстахпытына дьоннор наһаа көрөллөр. Хас биирдии үлэҕин бүтүннүүтүн, например, эн бу манна көрөр манна ханна даҕаны түмүк да баарын, туох сап туох да быгаһыйдарын көрбөккүн. Барыта маннык ып-ыраас үчүгэй баҕайы үлэ буолуохтаах. Эргиччи, истэри-тастары. Истэри-тастары. Этинник. Сөп. Уонна буоллаана мастер-класспытыгар киирэбит буолбат да. Дьэ бу эрдэттэн заготовка бэлэмнээбиттим. Бу дьахай эмиэ бэйэтэ араазы дьүһүн дьүөрэлэһиититтэн көстөр дии. Сөп. А онтон буоллаана тохтоо сэ туоҕа эппэтэхпин. Бу таҥаспытын биһи булан ыллыбыт оонньуом бу биһи маннык бир бордовай курдук тиктиэхпитин сөп диэбит курдук. Ону таҥаскын атыылаһан бараҥҥын маҥнай буоллаана маннык иннин-кэннин көрөҕүн. Бу бу туох туохтар китайскай туох сукуну ону бу лицевой өттүн бу гладкай өттүн көрөҕүн. Уонна буоллаҕына маҥнай таҥаскын туохтуоҥ иннигэр буоллаҕына обязательно флизелинниигин. Флизелин диэн бу маннык буолар. Бу бумажный флизелин. Бу бумажный бу сыһыарыллар өтүүгүнэн. Биһиэхэ өтүктүрбүтүгэр итиннэ өтүүк баар. Сөп онтон буоллаҕына бу уже сыһыарыллыбыт, бу уже бэлэм сылдьар. Билигин буоллаҕына мин олох просто манна наглядно көстөрүн курдук мин эйиэхэ быһан биэриэм. Сөп да. Ол быһыллыытын эмиэ көрүөххүн эмиэ наада, үөрэниэххин эмиэ наада. Биһиги буоллаҕына оччоҕуна бу икки өҥдөн оҥоруохха. Бу быһарга туох быһылаах улахан буолса быһылаах. Көр, мин буоллаҕына обычно ото дьоннор ханан баҕарар туох баҕарар инструменынан тутталлар. Мин буоллаҕына сөбүлээн хас биирдии туох истэнньэҥ бэйэтэ сөбүлүүр инструменнаах буолар. Бу уурдубут таҥаспытын барыта түктээх буолуохтаах. Бу биһи манна билиэ түктээммит оҥорбуппут. Аха. Өтүкпүт буоллаҕына биһиэнэ туттара өтүкпүт биһиэнэ бу маннык буолар. Маннык кып-кыра өтүк. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха, удобнай баҕайы. Туох баар функцията барыта баар. Хата дии. Аха, уонна буоллаана киниэхэ туттар, туттарбытыгар буоллаана удобнай маннык подушка баар буолар. Аха, уонна бу маны манна уураҥҥын, тохтуугун, өтүктүүгүн хаманнык. Отто тряпканы туттар буоллаххына туттуоххун сөп, основном буолла биһи манан бэйэтинэн туттабыт. Аха, сөп, билигин быһыахпыт. Бу мантыбыт өссө уктарыгар маннык мензуркалаах. Ити кыра түүк антиха кырдьык. Удобнай олох аха. Сөп, бу маны биһиги түктээтибит бартын эттим дии. Онтон буоллана быһыаҥ иннинэ обязательно бу көр бу тыһыдьа маҥнайгы сииги бу маны обязательно эн тэҥнээҥҥин маны маннык быһан кэбиһэҕин. Үлэлиэ үлэбин саҕалыам иннинэ бастаан кытыыларын барытын быһаталаан Хуох барты хуох барытын буолбатах хэбилигин туттуохтаах бу туттуохтаах кытыыгын. Хэбилигин туттуохтаахпын эрэ. Иначе тохтоо уоҕа. Эй, хаймантым. Маны арыйдаллара уурукка хамсаабакка мэһэйдэн баттаабакка хаттым дии. Туган таһаарбатахпын, лезвиетин таһаарбатахпын. Мантан безопаснай буоллаҕа дии, ол иһин лезвиелэ итиннэ туох да кырдьыктаах. Сөп, 2 сантиметрдааҕы быһыахпыт. Алдьархай сыты быһахтаах. Оһуобай сытыы. Бу маннык туох диэхпиний, подложка. Ити мат диэн. Алдьархай үчүгэйдик хайыыр эбиттик эдьи. Араас размера барыта баар эбиттик эдьи. Бу баллаана бу именно бу маннык туохтаах, бу маннык резактаах диэнэ итинник буолар. Кырчугуй. Итин маны уһун баайны быһыаххын сөп. Онно баллаана бу баллаана мен билиинэ ийэхэ хибилиин тигэр бу мантыгын манны тэҥниигин. Руки дрожат. Кыра да туоҕун барытын тэҥниэхпин, бэлэмниэхпин наада. Хара маҥнайгыттан тэҥэ суох буоллаа уже эрийэ барар диэ. Эрийэ барар, онно буоллаҕына тохтуур вещь не такая красивая будет. То үчүгэйдик таҕыстын диэҥҥин эн обязательно бартын тэҥнээн, бартын кыттуохтаан үчүгэй баатык оҥоруоххун наада. Оччоҕуна биирдэ вещь красивая и нужная выходит. Особенно это выставка үлэһиттэр үлэтэ. Ити үс барда. Билигин буоллаҕына 2 сантиметр. 2 сантиметрдаах. Бу мантыгын аҕалар. Билигин мантан быһыахпыт, эмиэ 2 сантиметрга туохтааммыт, кэтиттээммит. Уонна онтон тигиэҕиҥ тигэри бэйэҥ билэҕин дии сатыыгын. Ааспыкка көрдөрбүттэр Александра Петровна. Петровна онтуохайбын өйдүүбүн. Кырыыбалы анньар сииктээх буолабын. Ону төһөнөн кыра-кыралаан анньан кирэбин да оччонон быыһар да. Оччонон тигэргэр туох буолар кырыһыабай буолар, сиигин көнө үчүгэй баай буолар. Ону обязательно тиһиэххин наада. Онтон тигэн бараҥҥын өтүктүүгүн. Валентина Васильевна бэйэн туһунан онно кэпсээ. Туох ханнык туох идэни бэйэн баһылаан үлэлээбиккин, хайдах бу иискэ кэлбиккин? Мин буоллаҕына Сунтаар төрүттээхпин. Олох түҥ тыа киһитэбин. Күүкэй күөлэ диэн баарын истибит буолуохтааххыт. Ол кытыытыттан. Онно үөскээн төрөөн, үөскээн олох сэттэ оскуолаҕа киириэхпэр дылы онно биһиги кырыыбай учаастакка олорбуппут. Төрөппүттэрбинээн. Уонна буоллаҕына онно өссө онтубун оскуоланы буоллаҕына мин оччолорго туох этэ хас даҕаны тугунан олох түҥ тыа буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына улахан оскуола Кутанаҕа баар этэ, уонна Күүкэйгэ дьиэ баар этэ, уонна Элгээйигэ баар этэ. Ону буоллаҕына мин ахсыс кылаас туохха начальнай школаны туох Күүкэй школатыгар бүтэрбитим, түөрт кылааһы. Онтон буоллаҕына туоҕа буоллаҕына аҕыс кылааһы Кутанаҕа бүтэрбитим. Онус кылааһы Элгээйигэ бүтэрбитим. Олох көһөһүтэ. Ону буоллаҕына этэллэр, ол аата буоллаҕына эн наһаа элбэх однокурсниктардаах, одноклассниктардаах буоллаҕыҥ буолуо дииллэр. Ну, конечно, бааллар, суох буолбатахтар. Но туох манна били дойдубут ырааҕа бэрт буолан, мантан иҥнэ тылаҥҥын туохта саптаугун. Аһаа дойдубут ырааҕа бэрт буолан, манна биһи одноклассниктар наһаа элбэхпит суох куоракка. Аха онтон буоллаҕына үөтүөҕү үрдүк үөрэҕи Новосибирскайга бүтэрбитим. Аайабын идэм диэн олох редкэй идэ. Вообще онтубун наһаа сөбүлүүбүн. Анна олох просто астынабын аҕай. Институт геодезии, аэрофотосъемки и картографии диэн. Э, картографка? Хоох мин инженер геодезиспин. Хата диэ. Тайта наһаа уустук уонна наһаа үөрэнэргэ сложный один из технических вузов туох Сибирь туоҕа институттартан сахалар онно олох ахсааннааҕа дибит түөрт эрэ буолан бүтэрбиппит. Ол иһин буоллаҕына миэхэ манна однокурсниктар диэн олох суохтар. Биир эрэ однокурснигым баар. Ол однокурснигым буоллаҕына одноклассникым да диэхпин сөп, однокурснигым. Уонна оттон свое время бииргэ үөрэммит. Олох түмпэккин. Эй, түмпэкпин. Түмпэккин, түмпэккин. Мин түмпэппин аһа. Эй, түмпэккэ эрэ барабын. Олох түмпэккэ эрэ бараҕын аһа. Биллэхпит дии. Оттон ааспыкка ким түмэр эбит этэ, мин буолла маннык төттөрү-таары хачайдаан барабын. Оччоҕуна буоллаҕына ханан даҕаны биир да түмүк суох буолар, ханан даҕаны туох диэн суох буолар. Көрөрө бу маннык тутаҕын. Бу буола тугу кыбытыыгын ааспыкка көрдөрбүт буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына бүгүн повторяться не будем. Бу маннык туттуҥ, тэҥнээтиҥ. Уонна буоллаҕына бу мантан баттүттааҕылыгын. Бу бардыҥ. Бу кэллиҥ, аха. Дьэ итинник быыкаайга аҕыйаҕа итиннэ туохтаан хааллараҕын. Дьэ уонна буолла билигин билиэх хардарыта таары туохтаан бараҕын. Ээ, Аха. Ити уустук баҕайы идэҕин эмискэ хантан ол билбиккини инник үөрэх баарын? Дьэ бука бары ыйыталлар, ону эн хантан булан барбыккыный диэн. Наһаа интириэһиргииллэр. Аа, дьэ биһи булан барбыппыт доҕор. Нет, я, конечно, олох сразу хара маҥнайгыттан барыахпыттан геодезист буолан диэн токкуйдаабат этибит, билбэт этибит, оннук идэ баарын, чэмэр дальше тик. Онтон сорохторгун эмиэ тигиэҕиҥ. Мин буоллаана туох дядям, ол аата буоллаана аҕам, папам бииргэ төрөөбүт быраата, геолог. Аха, ол геолог буолла биһиэхэ постоянно туоҕугар отпускатыгар кэлэр этэ. Ол кэллээни, конечно, үлэһит киһи, туох киһи кэлэн биһиэхэ кэһиитин баҕатын аҕалар буоллаҕа дии. Аха, уонна буоллаана мин кини курдук үчүгэй улах геолог буолуохпун баҕарар этим. Аны буоллаана биһиги Новосибирскайга биир кылаастан түөрт буолан тиийбиппит, икки кыыс, икки уол. Университекка тиийбиппит. Ол эн угуттаан дьон. А мин буоллаҕа дии. Аха, ол баран баран буоллаана оччолорго ити 69 сыл суол диэн олох куһаҕан Сунтаартан Сунтаартан Кутанаттан Сунтаарга нэдиэлэ быһайынаан тиийбиппит. Топ трамвай ылбат, то массыына тиийбэт, то еще что-то. Онтон аны Ньурбаҕа барбыппыт, Ньурбаттан дальше бардахпыт дии. Поеһынан тиийбиппит Новосибирскайга, конце концов. Инньэ гынан буолла биһи университекка баһаалыста туоҕу экзамены куоттаран тиийдибит икки күн. Оны биһиэни олох ылбатылар. Ону ыйыттахпыт дии. Мин, например, геолог буолуохпун баҕарабын, ханна киириэхпин сөбүй диэтилэр. Оттон манна геологический институт диэн олох төрүт суох. Онон бұл институт геодезии картографии бар диэтилэр. Те ону тугунан оччолорго горсправка диэн бар, онтон биһи буллубут. Мин бардым, тиийдим, докумеммин туттардым. Онтон үс оҕолорум буолланы икки уол биолог буолабыт диэн туохтаахтар былааннаахтар. Биир кыыс буоллааны туох историк диэн. Пединститутка барың диэтилэр. Кинилэр пединститутка бардылар. Онно буоллаана баран бараннар оччотооҕу оҕо наһаа наивнай. Аха, институттарын сирбиттэр, наһаа эргэ баҕайы институт. Бэттэх диэн бараҥҥыт төттөрү барар эбитэ. Наһаа. Уонна буоллаана быһаар үчүгэй баайдык. Онно тиийэн бараннар, онтон буоллаана мин институппар тиийэннэр тиийэн көрбүттэр, мин институппун. Уолаттар кыыспыт буоллаана документы туттарбыт уонна онно туттара хаалбыт. Ол кэлэн баран буоллаана Ой, бу Валя института хабыс саҥа эбит, олох просто килэйэн-халайан тугун үчүгэйи киирэн истиэххэ көрүөххэ диэбиттэр. Уонна буоллаана ол дьэ мин киирбит факультеппар инженердик геодезияҕа тохторун докуменнарын туттаран кэбиспиттэр. Ой, дьэ. Кэпсээнтэн кэпсээн Аха, чаһы тинник. Ол иһин ити биһиги тинник олох нежданный наһарах барыма. Быс. Ол итинник геодезия буолан албыппыт, только биир уолбут хитэри бүтэрбэтэҕэ. Аха, по состоянию здоровья төннөн кэлбитэ, биһи Слава бэкки бүтэрбиппит. Манан быс аха. Маны төбөбүн эмиэ Төбөҕүн эмиэ тэҥнээ. Уонна ити кыбытыккын эмиэ үчүгэй баатык кырыйаҕын. Ааспыкка ким үөрэппитэ. Сөп. Билигин буоллаҕына иккис туоххун бу маны быттыгар тигэҕин төптө. Ити биир өттүгэр. Так не өссө биир быһыыкпын. Итинник геодезист буолбуппут уонна буоллааны үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт, ол Слава биһикки манна туохха Слава Красноярскайга туохтанан барбыта направлениелана. Мин манна Хакарыгар кэлбитим. Бу быллааны мин кэһиэччитпэр бу курдук туох оҥорон киэргэл кыбытык киллэрээрибин оҥорон эрэбин дии. Аа, эн бу киэнин оҥоролороҕун. Бу холобур бу курдук буолуохтаах. Мин буоллаана олох геодезияҕа буоллаана институт туох трест инженерно-строительных изысканий диэн Якуттисис диэн ол онно сүүрбэ биэс сыл үлэлээбитим. Онно үлэлээн бараммын ити тоҕуһуонус сылларга переворот буолбутугар били туох бар тэрилтэ барыта эстибитэ дии. Ол онно биһиэнэ эмиэ туохпут тиэспит эмиэ туохтаан хаалбыта. Ыһыллан хаалбыта. Онтон буоллаҕына туохха горкомзем диэҥҥэ тиийбит туох үлэҕэ ылбыттара. Кэпсэтэммит аһа. Уонна ол горкомземҥэ короче по линии землеустройства дачнай участоктарынан куорат киэннэринэн манна ол туохпа ол тэрилтэбэр эмиэ туох 25 сыл курдук үлэлээтим. Онно билигин пенсияҕа таххан олоробун. Үлэбин наһаа өбүлүүр этим. Билигин даҕаны иногда ну ностальжи бывает. Как же не бывает. Ол сискэ үлэлиирбит кэмигэр буоллаҕына туох бар хаха сирин бүтүннүүтүн кэрийбиппит. Сылдьыбатах туохтарбыт улуустарбыт, сылдьыбатах тыаларбыт, ойуурдарбыт диэн суохтар этэ. Ол иһин ол чэрчитинэн буоллаҕа буолуо, билигин даҕаны олох боруоста туристыы барарбын, сплавтарга сылдьарбын олох боруоста от души балдею. Только бу пандемия кэнигэр конечно олох бары хааллан хааллыбыт. Оннук. Онтон дьэ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэ. Дьиэ кэргэним туһунан кэпсээтэххэ буоллаҕына мин туох икки уол оҕолоохпун. Уонна буоллаҕына туох оҕонньорум эрдэ өлбүтэ. Ээ маны эн бииргин тикпэтэххин дыбыкка дыы бу манан тигиэхтээх этиҥ дөссө бу маны. Ээ итинник салгыы Аа салгыы. Ээ олус да сыыһа чоох. Таһыа буоллун буоллун итинтиҥ эмиэ миллир тигиллиэхтээх. Эн буоллаана бу маннык курдугу тигэн таһаарыахтаах буоллаҕыҥ дии. Только бу ортото маннык буолар. Онтон буоллаҕына онтон буоллаҕына 11 сиэннээхпин уонна үс хос сиэннээхпин. Аҕа убай баайбын. Хэтинник аһаа семья туһунан улахан уолум баллана медик үөрэхтээх, үлэлии-хамныы сылдьар. Кучуй уолум баллаҕана били маҥнайгы китайскай цирк туохха Пекиҥҥэ үөрэммиттэрэ да сэттэ оҕолор. Ол онно баран сэттэ сыл үөрэнэн кэлэн артистаабыта уонна по состоянию здоровья чэ сэттэ сыл үлэлээн баран циркаттан туораан хаалбыта. Ну это уже травмоопасная туох профессия билэр буолуохтааххыта. Смысле таайар. Онтон буоллаҕына билигин буоллаҕына инкассатордыы сылдьар. Дэнник. Оҕолор буоллаҕына туохтар сиэннэр почти бары школьниктар. Ол улахан эрэ сиэним улахан. Кэргэннээх үс оҕолоох. Ата эбээтин батан кимди геодезис буолбата да. Хайа уохтоҕор. Милигин да баппатылар. Билэллэрэ болуоттар. Оттон постоянно мамалара дьиэ оһох буоллаҕа дии. Постоянно командировканнан. Бу билигин маны бүттүөр халга. Бүттүөр. Холбоон иһэбин. Холбоон иһэҕин. Онтон буоллаҕына Ол иһин ким даҕаны геодезист буоларга олох ханааларын да уурумматахтара. Абсолютно. Строитель да буолбатылар. Ким оҕонньорум строитель этэ. Туохха Новосибирский институт инженерно-строительный институт бүтэрбитэ. Аха, уонна хайалара да оннук строитель да буолбатылар, туох да буолбатылар. Это киирэҕин итинник, онтон төттөрү бар, онтон биир курдук кэлиэҕиҥ. Итинник. Бу кыбытыга ааспыт кэм ийэ быһаарбыт буолуохтаах, кыбытыгыҥ маҕан буоллаҕына, тигэр сабыҥ эмиэ маҕан буолуохтаах. Эн кутахтаабахтаҕын куттаммаккаҕын ыга тат. Ыга таттаххына чөөн биирдэ туохтук үчүгэйдик таххар. Ыга таппа көр бу ардьайан таҕыста дии. Бу миэнин тардан көрөрө олох ырдьайбат. Ди, адьахай туох сииктээх эбит Мэн буолла кытаанахтык тардыахтааххын. Ол иһин буолла туоҕа бу кыбытык ыччы тардыллан тигиллэр. Ол иһин кини ууну киллэрбэт буоллаа дии. Сөп. Били туохха куруму этэрбэс тигэллэригэр, эбэлэрбит тигэллэригэр. Ата билиэн буола просто кини ол техниката, технологията хаалан халлаа дии. Ол иһин кини ырдьайбат гына туохтук кытаанахтык тиийиэхтээххин. Үйэлэри уҥуордаан барар Һин бир туохтан поколениеттан поколениеҕа бериллэ турар бу. Итинник. Маҥнайгы үлэлэрбит диэн биһиэхэ тиги олор, хэптэмин эйиин кэпсии олору. Маҥнайгы үлэлэрбит диэн бу маҥнай азыы бу баларын туоҕа сиктэр үөрэппиппит. Итинтэн атын сиктэр эмиэ бааллар. Аны передача туоҕа бириэмэтэ кылгас, ол иһин элбэҕи иһийэх кэпсээбэппит. Ааспыкка даҕаны ким Петровна эмиэ маннык кэпсээбит буолуохтаах. Сииги, но основном ходовой сиик бу. Былыр-былыргытта. Машинный шов курдук. Эн буолла оннук курдугу ситиһиэхтээххин хайа да көттүттэн көр, машиндай курдук буолуохтаах. Били хардаратан анньан анньан таһаараҕын. Ол кэнниттэн буола биһи үөрэнэ диэн темаҕа көрүү бу манныктары тикпиппит. Бу маҥнай туох иҥнэликтэри тигэҕин, бу балар иҥин иҥнэлик буолар кыахтаахтар. Бу дойду диэки иҥнэлик дииллэр, биһи Хонтаарга буоллаҕына иҥнэнньэр диэн ааттыыбыт. Иҥнэлик диэбэппит. Ону ол иҥнэлик тэркэннэлэриттэн бу улахан паннолары тикпиппит. Бу оччолорго биһи ханаабытыгар наһаа улахан тиктибит диэн аһаппыт. Аха. Онно буоллаҕына бу манна сразу өҥ талыытыгар иҥин үөрэтэллэр. Аха, онтон буоллаҕына көр бу балар буоллаҕына бу буоллаҕына харысхал диэн, бу хонуута диэн, онтон бу эмиэ хонуу диэбит курдук эмиэ. Аха, чэ барытын маннык баран иһэр. Бу икки обязательно кыбытыктаах буолуохтаах. Онтон буоллаҕына. Аха онтон баран иһэр. Бу манныктара биһи элбэх баайы тикпиппит. Ону буолланы били туохха подарок табаарыстарга, иҥин подругаларга, аймахтарга, ыалдьыттардыы бараары гыннаххына, конечно, хайда эрэ сахалыы туох солун диэн тутан бараҕын. Онно дьоннор наһаа эргиллэр, наһаа астыналлар. Сөп. Онтон баллаана иккис үлэм диэн баллаана миэнэ бу хытар туох коврик. Бу хытар именно бу хытар коврик. Бу сытар коврик боллаана хайда үтэһээн тахсыбыта диэн наһаа интэриэһинэй остуоруйата. Мин боллаана бу остуоруйаҕа киирэр коврик тиктим диэн ханаабакка олороммун тикпит ковригым бу. Первый туоҕу ыһылы бүтэрбиппит кэннэ Дария Семеновна илиигитин үөрэнэҥҥит олох туоҕу быһа кыһын хайыны быһа тигэ сылдьыҥ диэт уох ырах бырахыма ити как раз бу билигин наада буолуо. Ол онно буоллаҕына дьэ мин даачаҕа олорон эрэммин буоллаҕына пятницаҕа таххабын даачаҕа онно буолла өрөбүлгэ киирэбин Туох оҕолор кэлэн бараллар, ол быыһыгар иһин биир тугун диэхпиний, телевизор көрө-көрөбүн, дьэ бу балары бу булуктары тиктим. Быыкаайык булуктары били туох киэнэ иҥнэлик киэниҥ диэбит курдук, бу булуок иһээ диэбит курдук, чэ мээнэ манныктары тиктим. Бу бу манна, например, бу үс араас булуок. Быһытар, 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 бу туох маҕаннаах ортото. Бу баллаан эмиэ маҕаннаах уонна бу кытыыта эмиэ атын, бу эмиэ. Онтон буолла төрдүс булок именно быһытар. Көр бу. Бу атын булок. Аха, ону боллаана мин бу түөт булогу боллаана барыларын тиктим, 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 тиктим. Акпаппын да хайаабаппын да буолна элбэх буолла, барытын да түктээн, иҥин чэтэҥнээн, иҥин Күһүн үөрэнэ тиийэрбитигэр бүтүн бүүр мөһөөччүк гынаммын олох сүгэн тиийдим. Аха, ону арыйан арыйдыбыт. Онтон Дарья Семеновна, о, Валентина Васильевна, аха, дэлбээтикпиккин диэтэ. Онтон, о, дьэ, олох улахан сыалы үлэлэтиппиккин диэтэ. Аа, диэтим, наһаа соһуйдум, онтон уурда. Бу олох бэйэтэ коврик буолан таҕыста буолбат дуо бу диэн. Бу сытар. Бу коврик. Бу мантыҥ буоллаҕына элбэх. Аһаа, бу манныгы буоллаҕына элбэҕи оҥорбутум. Тоҕо эрэ мин бу харысхалларын аһаа сөбүлүүбүн. Онтон бу бу балар буоллаҕына бу бу туохтан ордон хаалбыттар сылдьаллар бу балар, бу деталлар. Ордубута, өссө ордубута. Онтон буоллаҕына бу киэн ордубу буолуохтаах. Оннору бу маннык харысхал харысхаллаах маннык кыра паннолары тигэ-тигэбин подругаларба, кыргыттарга эҥин бэлэхтээтэҕим дии. Аха, ол иһин буоллаҕына билигин уже аҕыйаабыт диэн. Бу маны көрдөрө кэллим. Ха маннык ханнык баҕарар биирдэ ханнык баҕарар туохтарга истэнээччилэргэ иһин биир маннык кинилэр туохтаах буолаллар. Заготовкалаах буолаллар. Уонна буоллаҕына өссө Чобути аҥардас инник заготовкаларынан полностью оҥоһуллубут панно. Ол иһин ураты баҕайы ити. Аха, ити маҥнайгы үлэ. Аха, уонна буоллаҕына ааспыкка эйиэхэ да ким Петровна кэпсээбит буолуохтаах. Бу манна буолла эмиэ бэйэтэ быраабылалаах. Бу маны бу биһи тиктибит ортото. Бу ортокун быһыдьар бу манна холоотоххо. Аха. Онтон буоллаҕына көрөрө бу икки туох таххан барда. Бу Икки кылгаһа маннык тигэҕин, онтон бу үрдү туоҕу уһуну маннык тиктиҥ. Бу өттүгэр буолан эмиэ икки кылгаһыҥ бу үрдүнэн таххыахтаах, онтон икки уһунуҥ маннык кэлиэхтээх. Маннык түҥнэри-таары барыа уохтаах. Аха, туоҕа итинтэ. Бу, например, бу, бу үлэҕэ манна, бу маҥнайгы үлэ буолан манна күөрэлаҥкы барыы баар. Онон манан өйдөөн көрдөххүнэ булуоҕуҥ. Ону мин ийэ, конечно, көрдөрбөппүн, бул диэбэппин. Бэлиэнэн буолла бу маннык курдук этигэ олороҕун. Ини буолан таххыахтаах. Итинник буолан таххыахтаах. Итини мин ийэ хайдах оҥоробун? Холбуу чо тиги хохтаатин. Ээ, хо иммана холбуохтаах этин тохтоо. Ху бу курдук буолуохтаах этэ ийэнэ. Көр, бу курдук. Бу ортотугар ити туоҕун кыһылыҥ барар, ойоҕосторугар буоллаҕына бу саһархайдарлыҥ бараллар. Бүттэ. Аха, сөп итинник. Аха, сөп мэ. Онтон буоллаҕа манна эмиэ оҥор. Уонна бу үсүһү оҥоруоҕуҥ. Уонна буоллаҕына маны хайдары түптээн тохтообут киһи баар ини. Баттатан биэриэххэ наада да? Өтүктүөхпүтүн. Хас сырыы аайы тикпит сиикпин барытын баттатан түктээн иһиэхтээхпин дии. Ээ, сөп. Өтүктүүр кыахпыт суох буоланна. Билигин ытым кимтэн үлэһиттэртэн көрдөһөммүт. Удлинитель наада эбит Удлинитель көрдөһөммүт түтүкпүтүн холботуохпутун наада эбит. Онуоха дьылы биһиги испитин халбыаххайын сөп. Дьэ уонна панноларгар кэлэн баран, иистэнэн бараҥҥын, аны дьэ бу туоҕуҥ баар дии. Бу икки сүрэн да? Аллах. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн бу туох бу коврик кэнниттэн бу ковриги бу туоҕа хонуута диэн, онтон бу ойуулара диэн, онтон бу киэргэллэрэ чэ барытын маны оҥорбуппут, үчүгэй баатык тахсан кэлбитэ. Аха маҥнайгы выставочнай үлэм бу. Бу выставкаҕа 14 сылтан үлэлээбиппит, 16 сылга бу уже маҥнайгы выставкаҕа таххыбыта. Выставкалаатыгыт уже. Аха. Онтон баллаана бу тигэн бараҥын обязательно биэтэстиигин, биэтэһэ буоллаҕа маннык кытаанах буолуохтаах брезент. А иначе форманы туохаттан ну желательно форманы тутаркына. Көннөрү туох буоллаана эйиэхэ маны ньамыйан хаалар, налбайан хаалар. Оту дьиэбэр анаан оҥостор буоллахпына иһин биир эмиэ кытаанах Һэн биир кытаанах буолуохтаах. Ити буоллаана биһиги желательно олох атлас диэн буолбатах. Кини буоллаана туох буолуон наада. Вискоза. Вискоза буоллаана кини ордук үчүгэйдик туохтуур. Просто эккэр хааҥҥар үчүгэй. Кини туохтаабат. Эккэр туоххун эккин оборбот этиҥ сиигин. Уонна кэтэргэр тыынар тыынаргар үчүгэй. Өссө буоллаана бу сукунуолар буоллаана маныка туохтуолар мин эйиэхэ үчүгэй баатык кэпсиим. Бу сукунуоннан тигиллибит таҥаһы эн буоллаҕына, конечно, күннээҕиннэн да кэтиэххин сөп, туохха на выход да кэтиэххин сөп, но желательно ардаҕа суох күҥҥэ кэтиэххин наада. Ардахтаах күҥҥэ бу китайскай туох билиҥҥи туох барыта туох буоллаҕай синтетика буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кини туохтуур краската барар. Ону эн таҥаскын буортугыныан сөп. Хата Валентина Васильевна болороҥун кэпсиир биһиэхэ. Кырдьык бу иистэнэн тикпит киһи аны хайдах кинини кичэйэн харыстаан, үтүктээн, сууйан, тараан илдьэ сылдьарбытын быһаарар. Холобур бу кэһиэччик тигинним дии. Ол кэһиэччикпин мин арай тиийэн хаалар түгэнигэр бу маннык сукунаттан тигиллибит кэһиэччик хайдах сууйан таран Хоох бу манан олох суйбаккын, потому что тини hun хуйдуҥ даҕаны туох бар краската баран хаалар, туга барыта туохтаан хаалар. Тарда тардара диэн ничего вид она потеряет. Бүтүннүүтэ ити краска, китайская краска, туох синтетическая краска, кини туох буолбатах даже илиинэн маннык гыннаххына кини краската барар. Ол иһин буоллаана олох настоятельно тохтуубун дьоннорго этэбин, предлагаю туох диэн хаһан даҕаны туохха оһуохайга туохха ыһыахха ньэнидде сылдьаргытыгар сукунуо туоҕу олбоҕо тиктимэҥ лучше габардинтан или маннык атын материалтан тигиэххэ наада кыбытыга уох Потому что дьоннор киэргэннэр, үчүгэй диэннэр оннук тиһиктэрин барҕараллар уонна ол ардахха түбэстэххинэ, ол онтуҥ били-били маҕан маннык былааччыйан кэннинэн бүтүннүүтэ краската оннук бэйэтэ бэйэтинэн олорон хаалар. Онтон холобур чэ бу ардахынныгар сылдьыбаккабын, холобура бу маннык быыстапкаҕа дуу, ханна эрэ маанныга баран кэтэн бараары гыннахпына үтүктүөр ханаам кэлиэ диһэр. Аны үтүктүүгүн тугунан челестериэхху. Ничего страшного. Туох да түгөһүөх өтүктүүрүн обязательно надо. Туону щетканнан султан хайаан деген наха онно кинини с другой стороны туох баҕайы наһаа ичигэс. Ичигэһинэн баас наһаа ичигэс. Сукуну да сукуну буолла. Былыргы да сукуну, урукку да сукуну. Ну, конечно, былыргы сукуну качествотын курдук буолбатах билиҥҥи сукуну. Шерсть, былыргы олох шерстяной бу. Бу туохха маттыгын быс. Сөп, онно буллаҕына холобур этиим атах таҥаһыгар билигин ити оҕолорго, ансамблларга эмиэ ити этэрбэстэригэр сукунанан киэргэтии киллэрэллэр эбэтэр сумка, ити эмиэ сукунаттан холобур кыбытыылаах сумка оҥостоллор. Киһи мааныгар ирдэһитэ суоҕа буолуо. Уонна ардаҕа хоққа дьаһдьаан. Сөп. Уопсайынан сиик сукунаҕа бассыбат диэххэ. Суох. Сииктээх. Сииктээх туох. Бу как раз туох туох сумка тигиллэ сылдьар бу. Ээ, наһаа дьүһүннээх буолбут эмиэ. Бу холобур сону кытта кэтэргэ дии бастыын. Бу буоллаана мин биир подругабар оруолна бу маннык курдук туох тикпитим. Жилет. Ол кини сумката өссө да бүтэ илик. Бу сылдьар. Бу сылдьар аһа бу манта баллаана бу балла кэннигэр харысхаллаах буолар. Та манна биэтэстэниэхтээх уонна манна фермуар киирэр быата буоллаата бу маннык ону дьоннор цепочка дыгыналлар тугу баҕарар гыныаххын сөп. Бу көрдөрүөххэйиҥ эрэ быһыытын. Алдьархай үчүгэй сумочка тигиллэ сылдьар эбит. Бу тигиллэ сылдьар, онон баалаамаҥ. Бу сиигин көрдөрүүм эрэ аҥардас сиигэ бу олох биир да сап көстүбэт. Истэннэн сиигинэн оттон хайыр быллаадьа. Сөп, онтон буоллаҕына бу хата үчүгэй баа боппуруос биэрдиҥ аха. Ол иһин буолла мин эйиэхэ маны бэрт үчүгэйдик быһаарыам. Аха. Көрөрө, бу манна буоллаҕына биһиги биир сабын биир тугунан тканынан кыбыытыктаатыбыт. О манна өйдөөн көрөрө? Бу манна үс киирэ Аха, бу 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 буоллаҕына бу ойуубут орнамеммыт именно биир кыбытыктаах. Онтон бу буоллаҕына икки кыбытык, үс кыбытыктаах. Бу иккилэр буоллаҕына иккили кыбытыктаахтар. Бу олох интириэһинэй туох буолбут ол иһин ураты олох атыннык көстөр дии. Атыннык көстөр, ону, конечно, те туох кыбытыы диэн. Кыбытыыны буоллаҕына биһиги бу кып-кыра туох туох сурааһын оҕото туох тугу биэрбит үһү диэбит курдук ханыыратыбыт маҥна үөрэнэрбитигэр а в самом деле көрөрө манна эйиэхэ көрдөрүөм бу соторутааҕыта туох жилет тикпитим жилет уонна хуҥка аха эмиэ туохха балтыбар ол буоллаҕына өйдөөн көрөрө бу манна туох уратылааҕый олох бу маннык туоҕа барыта биир тарбах курдук ойуулааҕын көрдүм булан уонна кыбытыытыгар бу мантыката быысабай курдук көмөгүннүччү бу буоллаҕына туох тыҥыра хойуу диэн буолар Олох бэйэтэ быысапка курдук көстөр. Бу тыҥыра хойууну буоллаҕына бу маннык тохтуугун, бу манна уурдум. Бу маннык трафаретынан быһыллар. Бу маннык оҥоллор. Бэйэм оҥостубутум аха. Уонна буолан дьэ итини быһаргар, бу эн бу быһаҕын наһаа ыйыппытыҥ дии, туохха наадалаах бу быһаҕый диэн. Итини быһаргар буола именно бу манан быһаҕын. Быспаккын. Маннык үчүгэй баатык тутан бараҥҥын бу аннык Баттыыбын. Баттыыгын. Оччону бу кыркынан туохтуур туох дырочка түһэрэр. Онтон дырочканнан буоллаҕына ити кырыйаҕын тула эргиччи. Ол кэнниттэн хас биирдии бу туоххун тыҥырах курдуктаргын биир-биир атын-атын тугунан кыбытыгынан маннык төгүрүччү, тэллэччи тигэн кэбиһэҕин. Уонна буоллаҕына бу быһыы буоллаҕына эйиэхэ олох безотходнай диэбит курдук буолан таххар. Почему билигин көрдөрүөм. Кээн кинне истэн олор. Манна буоллаҕына мин эйиэхэ ити били кыбытык туһунан эппитим буолбат табаары. Этиннэ мин эйиэхэ тоҕо итини итинник гынным диye, көрдөрдүм диye. Оны эн булбатыҥ. Суох булбатым дьэ. Быысабай курдук көрдүм өссө. Сөп. Көрөрө. Бу маны буоллана биһи маҥнай өҥүн таллахпыт бу үс араас өҥ сылдьар бу. Основной туох хэлиэччигэ киниэнэ маннык этэ. Ол ким балтым киэнэ. Аха, основной материала бу. Он мин киниттэн материалын ырыылабын, уонна быллаана мин туох орнаменигэр бу манна материал сатаамаҥ диэн. Потому что маны билетэргэ дылы хас биирдии истэнньэ истэнньэҥ, хас биирдии киһи бэйэтин туоҕа дууһата тугу этэн таһаарарынан таһаараҕын. Ону эн кини атын киһи биэрбитин хайда эрэ дууһаҥ хыппат буоллаҕына, дууһаҥ хыппат, искэр киирбэт буоллаҕына эн олох тикпэккин. Олох творческай Көр бу манна буоллаҕына биһиги чэ, ээ чэ бу кыбытыгын кыһыл да кыныахпыт диэн буолла. Көр бу бордовай. Оно как смотрится? Мне это не понравилось. Онтон бу розовай. Олох туохха да туттуллубакка сылдьыбыт сукун уобун ыламмын дьэ бу манна киллэрдим. Оно уже все заиграло. Алҕатын буоллабыт да. Итини көрдөр хатаабытым мин эйигин бул диэн. Оччоҕо бу аан бастаан оҥорон маннык образец курдук бастаан Обязательно. Туох оонньоо мен билигин кыргыттарга подругаларбар иҥин тиэр буоллахпына основной материалларын ылабын уонна буоллаана дьэ бу маннык туохтары туохтары образецтары көрдөрөбүн. Бу маннык ойуулуохпутун сөп диэн аһа уонна ити кытыыларыгар атыны киллэрэн биэриэхпитин сөп диэн бу маннык курдуктары аха основной барыта туһунан диэн или бу маннык курдуктары киллэриэхпитин сөп диэн уонна буоллаана хас биирдии маастар бу барытын маннык заготовкалаан хас туһунан размердарынан туһунан хаманнык тохтуу тиһэ сылдьар аха например бу туох киэнигэр буолла сөптөөх быһыдьар размера Бу улахан. Уонна итини барытын тигэҕин. Бу барыта заготовкаларбыт быһыдьаллар. Ити быһыллыбыппытын көрөн иһиэххэйин. Хара эн иккинэр дьиктиҥмэ үһү тигиэхтээххин оччоно тугун көрүөхтээххин таххан кэлэр. Бу буоллаана эн эмиэ бу буор уйууну тигэ олороҕун. Аха, бу манна үс араас киирдэ. Бу түөрт араас дьүөрэлүү ойуу манна киирдэ. Ол иһин ону инородным көстүбэт. Шөйбаатык көстөр буолбат да. Ураты. Вот. Итинник. Оччоҕо дьэ билэр дьоҥҥор, дьүөгэлэргэр, аймахтаргар сон бөҕө, суумка бөҕө кэһиэччик тикти. Күн аайы истэниэххэ диэтэххэ эмиэ Туох кыргыттар сон бөҕөнү тикпиттэрэ. Ол кыргыттар үлэлэрэ наһаа элбэх. Мин буоллаҕына үлэлээбэккэ олорбутум диэн бу кэнники ити пандемия кэмнэригэр только үлэлээбэккэ олордум. Ол иһин буоллаҕына миэхэ итинник үлэ уох. Элбэх улахан үлэ уох. Мин буоллаҕына үлэм быыһыгар тугунан били этэбин дии дууһаҥ ыллаатаҕына биирдэ киһи иистэнэр диэммин. Ол иһин олох туох баайытык аҕыйаҕа тигэбин. Мин үлэлэрим элбэх буолбатахтар. Бу төһөтүннүк Онтон баллаана арба үһүс хаамай туох үлэ онтон баллаана иккис үлэбит арба бу турар. Бу баллаана клубнай туох жилет диэн. Бу барыбытыгар бар маннык клубнай жилет. Аха. Онтон буоллаҕына, бу кэнниттэн буоллаҕына, бу үлэ буоллаҕына 19 сыллаахха уох хүрбэ сыллаахха пандемия халаммыта дии. Пандемия хагаланарыгар буоллаҕына Ярославскай музей, Ярославскай буотах ити кимиэхэ художественнай музей Покирова онно биһиги выставкалаабыппыт. Ол выставкаҕа тикпиппит маны, тикпитим маны. Бу хааммай олох просто от души олох просто на одном дыхании тигиллибит үлэ бу бар. Өр баҕайы кино соһуллубатаҕа, сыһыллыбатаҕа. Бу үлэ буоллаҕына кем Михаил Михайлович Носов диэн художник бар. Хахаригер. Баар этэ. Ол буоллаҕына кини туохтан бу Кангаластан туохтаах төрүттээх киһи. Ол киһи буоллаҕына туох туох бааһынай буоллаҕа дии туохтар кэннэрэ. Ямщиктар туохтара хыдьааннара. Ол кини буоллаҕына туохха сэрии кэнниттэн выставкаҕа туох оҥорбутугар үлэ хартыына хоруйбутугар итини буоллаҕына сахалыы покрывало диэн темалаан итинник үлэни оҥорбут эбит. Аха, ол үлэни буоллаҕына миэхэ Дария Семеновна көрдөрбүтэ. Эн маны Валентина Васильевна тигиэҥ дуо диэн. Ону олохтоҕор мин наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Уонна буоллаҕына туох хайдах наһаа үчүгэй ыраас наһаа үчүгэй сырдык ауралаах. Ол кини покрывалата даҕаны, ну миэнэ да онтон итэҕэһэ диибин. Оччолох бу эмиэ выставка бөтөр кыттыыны ылбыт туох үлэ буоллаҕа дии. Онтон буола хаамай бүтэһик үлэ буоллаҕына ити чаппараах ытар, ити анныгар ытар буолуохтаах. Ити чаппарааҕа буоллаҕына бу именно пандемия кэмигэр ити наһаа өр тигилиннэ. Потому что икки сылы быһа соһо сылдьан сылдьан бараммын били этэргэ дылы быйыл совесть до конца до канала. Вот я его шила. Ити же тыҥырах оһуорбутун бэлиэтээн, быһаххынан бэлиэтээн точкалардаан бараҥҥын? Бу быһылынна. Аны кыптыйынан. Уонна ити суолбун батыһаҥҥын инник кыптыйынан. кыптыйынан бу кылга кыттыйынан. Онтон иккис материалгын балланы эмиэ бу манан тохтуугун эмиэ кырыйан ылаҕын. Уонна баллаана ол кэнниттэн хайыгын оттон тигэр буоллаҕын дии. Онтон буола мин ийэ питим да билигин олох безотходнай хаалбат бу олох бу биирдэ быһаҕын уонна икки ойууга ойуу таһаараҕын. Потому что бу өттүттэн буоллаҕына көр эрэ бу өттүттэн буоллаҕына бу кыһыл оонньоон бу биһиги кыһылы гынныбыт дии. Бу кыһылбыт бу хаалан хаалла бу зеленый курдук буолла. Аха бу туохпутуттан бу курдук буолар бу зеленыйбытыттан бу аллараа туохпутуттан буоллаҕына бу саһархайбытыттан буоллаҕына быстахпытына манна иһдьэ киирэр саһархайыҥ бу буоллаҕына туга бу туоҕатын ыраҕа иһигэр киирэр ол иһин буоллаҕына бу иккиэннэрэ туһаланылар олох безотходнай үчүгэй баҕайы туох рисунок туһаҕа барар туохтар аха безотходнай хорохторго буоллаҕына туох бөҕө буолар отход бөҕө буолар так аҕалар туох Өбүгэлэрбит барахсаттарыттан тугу даҕаны барытын бырахпакка, барытын туһаҕа таһааран, биир да сыыһы хаалларбакка дии. Оннук аһа. Оннук бөҕөлөллөҕө дии. Уонна дьэ быйылгы туох улахан былааннаах олороҕут эһиги түмсүү кырадахана былааҥҥа? Биһиги түмсүү отто билигин, конечно, оһуохай дьыла, оһуохай баҕар туоҕа диэн буолуохтаах. Ол онно кыратык бэлэмнэнэбит. Ну, это, конечно, туох даҕаны улаханнык туохха киирэлик, аха, олоххо киирэлик. Ону маны тигиэхпит, ону тигиэхпит диэн туохтуур эрэннэрэр кыахпыт суох. Онно эппэппит даҕаны. Сылын аайы билим кулун тутар ый саҕаланыытыгар сахалыы таҥастаах дьон саха таҥаһын пропагандалаан норуот маастарын күнүгэр параадка таххардын быйыл парааппыт буолар диэн биллэрбиттэрэ. Эһиги түмсүү онно кыттыыны ыла таххаҕыт дуо? Соннаах кыргыттар таххаллар, мин сонум суох, мин таххыбаппын. Сөп, сөп. Ону сылын аайы кытталлар да эһиги Бары кытталлар, аха. Көрөрө уола, онтон буола бу биһи тиктибит де. Бу түгэн баран холбуохпут иннинэ. Обязательно маннык тохтуубут тэҥниибит. Төбөт нэмэ быһабын. Ити бастаан ручканан бэлиэтээн бараҥын хайыыгын? Аха, оттон мен итини обычно тугунан резагынан сразу быһабаттаан ылааччыбын. Ону буоллаан ити резак, резагым тоҕо эрэ манна көстүбэт дии. Ол иһин билиим аны биһиги кыптыйынан да кырыйаллар. Били нууччалыы эттэххэ нитка за ниткой диэбит курдук ситинникчэ кыра-кыратык кутуйах хаамыытын курдук үлэҥ иһин биир таххан кэлэн иһэр. Бу мантыкайбын эмиэ баһын. Онтон буоллаана үлэҥ бүтпүтүн кэнниттэн олох туох баҕайы буолаҕын удовлетворение бөҕөнү ылаҕын. Бу чаппараах наһаа өр тигилиннэ, но наһаа уустук баҕайы итини көрөр кыргыттар көрөллөрө буолуо итиннэ туохтара тула киэргэллэрэ бүтүннүүтэ алдьархай бытархай баҕайы деталларыттан тигиллибит. Туохтара квадрата биирдиэрэ сантиметрдаахтар. Э бахтара. Бахтара даҕаны били икки өттүттэн тигиэҕин. Мин сиигим буоллаҕына туох кыра. Ол иһин миэхэ туох сүтэриитэ үс миллиметр курдук буолар. Ол аата метр туох үс миллиметр курдук буолар. Ол аата буоллаҕына 12 миллиметров 12 диэбит курдук таххар. Көрөрө билигин Оля, ойууҥ таххарыгар эн кинини Маннык тутаҕын. Хады. Саахыматтыы. Харды хаманнык. Онтон иккис ойуугум бар билигин манны тигиэҕиҥ эмиэ мин тэҥнээн биэриэҕим. Онтон иккиһиҥ буолла бу маннык барда. Ээ, оннук олох кирилиэс курдук баран Кирилиэс курдук баран иһэр. Ону буолла эн билигин бу мантан, чэ хотя бу бу биири холбоо. Мантан Мантан манааҥҥа дылы. Бу кытыытыгар холбообоккун. Бу мантан бу икки квадраты холбуугун. Ол тэмин буллааны билигин бу маны. Ити тутан биэрдим. Аха, итинник. Ити мин тутан биэрбиппинэн итинник холбоо. Уонна туох-туохпу билигин түктээн баран тугу оҥорон таһаарбыккын көрөөччүлэргэ көрдөрүөхпүт. Мантыкайым эмиэ төбөтө бүттүттэн барахта. Төбөтүттэн наар хаҕалыыбын дии. Төбөтүттэн хаҕалыыгын. Уонна буоллаҕына уонна бу сиигин иккиэн тэбис тэҥник тэҥнэһиэхтээх. Итини аха сиигин сиккэр стык буолуохтаах. Нуччалыы эттэххэ, ону буоллаан олох аха итини тутуһуохтааххын иначе маннык хардары-таары көрө сылдьыа. Бу көрөрө бу бэйэтэ олох биир курдук бардабыт кэлимсэ эн эмиэ манныгы оҥорон таарыахтааххын. Ээ сөп. Курдук эмиэ аны хайдах тигэн саҕалаатым икки ардынаар оннук буолуохтаах. Оннук буолуохтаах аха. Олох барыта биир үлүнэн. Олох барыта биир үлүнэн. Уонна ити куһаҕан туох вспомогательнай саптаргын барытын утары быһан иһэҕин. Олох ханна даҕаны туох даҕаны помарка суох буолуохтаах. Бу курдук холобур эһиги маастар-кылааскытыгар Дария Семеновна маастар-кылааһыгар кэлбит дьону бастаан били иҥнэлиттэн хаҕалаан бу туох бар улахан туохапа нуоҕа тиэйи үөрэтэҕит буоллаа Бүгүн эн биһиэхэҕэ икки кинигэ аҕалбытын. Бу икки кинигэ иккиэн бу кыбытык абылаҥа түмсүү таһаарбыт кинигэлэрэ буолаллар дии. Бииргэһэ бу кэлиҥҥи сылга таххабыта, онтон бастакы кинигэ хас сыллаахха таххабытай? Ой, эттэҕин астаҕа бүтэ дуо? Дэннэ туох баар ол хаҕынааҕы үлэҕит барыта киирдэ да? А киирэн бааллар дэннэ. Маны эмиэ ойоҕолуоннан таһааран Бу маннык туох кыптыйы гуллар бар. Бу буоллаан эмиэ биир эмиэ итиннэ бииргэ истэнэр подругам бэлэхтээбитэ деген. Ону маҥнай сэргээбэтэҕим. А зачем мне диэн. Онтон билим мантым олох незаменимая вещь. Бу икки үтүктэрим сылдьаллар. Бу үрдүнэн буолла бу туохпун угабын. Кыптыйбын, очоолох үппэт. Уонна бу манна иҥнэлэрбин анньабын. Туох три в одном. Олох вещь незаменимая. Бэйэбит үчүгэй баҕайы. Онтон буолла мин вообще тигэрбэр туохтугун тугунан бу буоллаана маркер туох сотуллан хаалар. Аха самоисчезающая диэн туох именно ткани маркера. Оны бүгүн тутуннубут. А так мыыланнан или мелинэн туттарордук. Тат, тат, олох тардыбаккын? Олох күүскэ тарданиах. Аха. Маннык? Бу маны буоллаана бу маннык бу мантан бу түөрт кустара дик. Хаманнык уонна бу манан манна иҥэн таһар. По диагонали маннык хатыйа. Онтон биир өттүгүн биир өттүгэр тардар. Итиннэ эмиэ кыраты кустуктаах. Бу били икки сиикин Аха икки сиик туга итиннэ олох ханан даҕаны эйиэхэ арахсыы буолуохтаах. Бу икки сиик холбоһуутугар кэлэммин кириэстиэ таһааран эрэбит кустаран диэн ааттаатым. Кустаран аха. Тат, тат. Я чувствую олохтордубаккын. Маны сибииттэн хайан биэриэхпин наада эбит. Уопсайынан бу маннык кыбытыкка холку булумуон наада эбитчи. Олох үчүгэйдик кытаанахтык. Төһө кыалларынан олох кытаанахтык ыпсары. Былыргы эбитэ буоллар оҕонньорго итинник тигэн биэрдэххинэ бүтүннүүтэ атаха бүтүннүү тутуохтаан турар быһытыйан хаалар буоллаҕа дии. Баччайына эйигин олох били свекровкаларын эйин диэбиттэрин курдук баран балыа тергере баттаххын барыгытын турдатыталлар бу хайда маннык истэнниҥ диэн. Оччо олох кытаанахтык, Кытаанахтык, саран. Эрэһиинэ уу хаппыкытыгар олорор курдук ханнан бар. А оннук курдук аха. Ону эн тириттэн тигэн бэйэҥ. Уонна былыр буоллар эти мин туох эти куһаҕан примере билдим быһылах былыргы хаха кыргыттарын оҕолору олох туохтан быыкаайа кирдэҕиттэн бу искэ уһуйаллар. Ол иһин быллааны итини олох просто этэргэ дылы в крови эйиэхэ иҥэрэн кэбиһэллэр. Ол иһин олох уже тугу да хатаабаккаҕын эрэн эн кэргэн таххыбаккын. Иис это олох просто первое необходимое требование диэн буолар. Бу икки хэлиэччиктэр, бу деловой хэлиэччик, бу буоллаана билиҥҥилии. Ол иһин буоллаана кини европейский тип диэн. Бу европейский тип диэн буоллаана хэлиэччик буоллаана тугунан саннынан кини быһаарыллар. Онтон буоллаҕына сахалыы хаһыаччык буоллаана санна хаһан баара кыра буолар. Потому что бу дьугдьууругар манна иҥдэ сылдьар курдук. Онтон бу европейскайдар буоллаана биһиги тугунан платьяны да кытта кэтиэхпитин сөп, коптаны да кытта, балаласканы да кытта, ол иһин би ханныгар маннык хайдара туохтук олоруохтаах. Олорорун курдук, европейскай. Онтон буоллаана бу хэлиэччик буоллаана олох комбинированный диэбит курдук тигиллибит туох хэлиэччик. Бу буоллаана идеята хахалыы идеяттан ылыллыбыта. Кини буоллаана бу били онолоох хун курдук бу маннык туларыы бу ойуулаах уонна бу манан эмиэ туохтаах уонна буолла бу сахалыы бу атын европейскайдарга маннык саха обычно уох бу биһиэхэ сахаларга баар аха ол оннук курдук аха уонна буоллана конечно сукунуо уонна туох эмиэ туох курдук европейскай курдук киһи күн даайы кэтиэн сөп биһиги обычно түмсүүбүтүгэр кэтэбит ол иһин клубнай диэн аттаах бу буоллаана туох ити ити туоҕа тимэҕэ буоллаҕына туох скрытай буолуохтаах манна тимэх тигиэххин сөп Но билигин биһиги маннык тимэхтэр маннык бэллэйэх дьалларын оччоһу билээбэппит. Ол иһин буоллаана бу буоллана миэнэ супатная застежка диэн ким туохтаабатах буоллаана хорохтор буоллаана манна кнопка тикпиттэрэ билигин күн эгэлгэ кнопка барыта баар. Магнитнай да кнопка бар, туох даҕаны барыта бар. Мен буоллаа бу маны тугунан супатная застежка диэнинэн тикпитим бэйэм. Ону буоллаана мин туох били сааһым тухары гидезис киһи хаһан да улаханнык олох маннык итийэн-кутуйан туран истэммэтэх киһибин, ол иһин буоллаана элбэҕи билбэппин. Бу билигин туох компьютер технология үлэтэ туоҕа кэмэ наһаа үчүгэй. Тугун аадыйбыккын, тугун тириэргээбиккин таһардыҥ даҕаны көрөҕүн уонна уже үөрэтэн бараҕын. Аха, онон буола бу манан мин маҥнайгы супатная застежка диэн тикпитим, бу маҥнайгы мин опытым буолар. Бу манан киирдиҥ уонна бу манан туохтаатыҥ. Тимэхтээтиҥ. Бу баллаана туоҕа эппитим дии эбиэтэскин лучше вискоза гынаҕын, оччоҕо били этиҥ туоҕун туохтаабат, этиҥ тыынарыгар үчүгэй. Уонна көстүүтэ да үчүгэй, туох качественнай таҥас хаһан баҕарар кини көстүүлээх уонна өр үйэлээх буолар. Итинник. Конечно, обязательно буолла. Тас дьүһүнүгэр обязательно дьүөрэлии буолуохтаах. Бу туоҕан застежкаҥ маннык, тимэххин буоллаҕына оннук маннык били ээһин биир көстүбэт диэн баран куһаҕан бааны тикпэкки. Хайдах эрэ маны үчүгэйи туох били үчүгэй таҥаска барда үчүгэй буолуохтаах диэн теманнан үчүгэй баай тимэхтэри булан тигиэхтээххин. Бу саҕатыгар буоллаҕына бу маннык ойуулаах, бу маннык ханан даҕаны туһунан манан туох били туох курдук маннык тигиилэр уохтар. Бу эмиэ туох интернеттэн ылан оҥоһуллубута. Кэрэ өтүктээтибит. Бу маны буоллаҕына, маҥнай өтүктүүргэр бу кэнниттэн өтүктүүгүн. Маннык турута тута түһэҥҥин. Сиктээх өттүттэн. Аа, сиктээх өттүттэн сиккин хаптатаҕын диэта. Онтон буоллаҕына бу өттүгэр тохтуугун, таһаараҕын, уонна бу өттүттэн гына. Ээ, эн маттыгын кырыйбытыҥ да уохту. Тухпун кырыйыахтаах. Кыбытыккын, шөйдүк кырыйбатаххын де. Төбөлөрүн де. Төбөлөрүн уонна бу мантан ортотун эмиэ шөйдүк кырыйалах. Харыйыма. Ол бу итинник олох туох даҕаны хаалыахтаах. Итинник кырый. Бу биир бу манна эмиэ. Үлэҥ барыта ып-ыраас буолуохтаах, неряшчевай буолуохтаах. Онтон тас өттүгэр тут эрэ, тас өттүгэр тутан баран бу манна үчүгэйдик туппуккун итиннэ ол аата нааттаах. Сорохтор сороххо бу маннык туоҕа чорбойо сылдьар буолар. Ити туга ити чорбойбут итини тэҥдэ итинтиҥ өтүктүүргэр мэһэйдиир уонна вид тоже неряшливый дает. Олох истиин тастыыннар туохтук тэҥнии тутаммын хайыахпын наада Оттон мин үлэм диҥдиртиирэ буолуо, биһиги геодезист буоллахпыт дии. Биһиги сир картатын оҥорор дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин барыта точность, точность. Били туохтар дииргэ дылы оччолорго барытын өссө биһиги туохпутунан ааҕар этибит. Калькуляторынан иҥин диэбит курдук. Билигин барыта компьютернай. Космическай притом. Оччолорго олох барытын миллиметр миллиметр эккирэтиитэ секунда эккирэтиитэ буолар этэ. Ол иһин ол били профессиональнай навыгын в любом случае им бир хаалан хаалар. Бу маны сыакыммыккын. Бу мантыкам олох даҕаны кустуспатахтар дии. Ата тени туган. Кустараммын тигэн биэриэхтээтим. Анныга этэ, чэ боллон та кэлин өйдөхтуоҕун китэриэҕин. Сөп, онтон буолла бу маны буолла билигин последний аккорд эн биһиги сыалбыт бу маны оҥорон таарыахтаахпыт. Биһиги бу маны оҥордубут бу маны. Бу образеһы эн мини маны тигиэхтээххин диэбитим ди баарын кэллэ кэлэ. Онтон буолла билигин буоллааны эн бу маны билигин оҥорон таарыахтааххын. Ону көр, бу маннык гынаҕын. Уонна бу маны буоллаҕына Эмиэ бэлиэтиибин. Бэлиэтиигин лучше тугунан туттар үчүгэй мыланнан или тугунан. Уонна маны үчүгэй баатык тэҥнээн кырыйан кэбиһэҕин. Биир өрөттөн кырыйым, потому что эн образец курдук көрөр буоллаҕыҥ дии. Онтон иккиһин эмиэ гынаҕын, оччоҕо бу полоскаҥ таххан кэлэр. Бу маны эн харгыйыма. Маҥнай биһиги хайдары харгыйар ыныыхан этибит. Оо, дьэ откуоттаах баҕайы дии диэн. Кстати, бу отхода буоллааны кэнники эмиэ утилизация отходов диэн эмиэ баар буолааччы. Онно эмиэ дьоннор оҥороллор. Ону маны туһаҕа таһаараллар. Ону кэнники, кэнники уруоктарга кэнники маастардар эмиэ сырдатан көрдөрөн биэриэхтэрэ. Не все сразу бүгүн. Бу Ольга бүгүн бэйэтэ тиктэ. Мин олох маҥнайгытын эрэ көрдөрөн биэрбитим, хайдах тутулларын хайыырын, да, конечно, ийэн көрдөн. Александра Петровна аспыт сырыыга олох маҥнайгы ньымалары наһаа үчүгэйдик биэрбит. Киниэхэ ол иһин буолла мин туох да бүгүн ытуаҕы ыарырҕатыыта суох киниэхэ мастер-класс биэрдим. Бу мантыгын бэйэҥ образец курдук тутан илдьэһэр өтөптө. Уонна буолла Ольга бу эйиэхэ бээһэ бу специально тигэн бэлэмнээбитим. Бу буоллаана икки кыбытыктаах туох образец буоллаана үс кыбытыктаах мэ. Урут ото тикпиттэрин көрбүтүм диэн киһи ханыыр буолбат да. Уонна токкуйду хатыйын иногда бывает. тяжело вспомнить. А маны арыйдыҥ даҕаны уже көстөн ытар. Маны эйиэхэ образец. Онотон бүгүн биһиэхэҕэ бу маастар-кылаас көрдөрбүккэр барҕа диэн махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфирдэрбитигэр буолар маастар-кылаастардары көрөн иһин уонна онтон бу маастар-кылаастары көрөн бараҥҥыт өскөтүн эһиги эмиэ иис абылаҥар бу курдук эмиэ кыбытыгынан бэйэҕитин холонон боруобаланан тигэн көрүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына Дария Семеновна Козлова маастар-кылаастарыгар суруттараҥҥыт үөрэниэххитин сөп. Уонна буоллаҕына ити хаһыаччык нэмиэттэрин үөрэниэхтин үөрэниэхтэрин баҕалаах үөрэнээччилэр кэллэхтэринэ бэйэлэригэр мерка ылан Дария Семеновна или атын даҕаны кинини кытта кэккэ үлэлии сылдьар маастардар нэмиэт оҥорон биэриэхтэрин сөп. А так биһиэхэ маннык уопсай били туох универсальнай нэмиэт суох. Хас биирдии киһиэхэ тус Индивидуально хас биирдии киһиэхэ. Онон баҕалаахтар үөрэниҥ диэн ыҥырабыт уонна бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.